ddarllen yr adnodau yma, dwi eisiau chi ddychmygu chi'na'n fel Joseph. Da ni'n ymuno ar stori lle mae'r gwir doeth wedi bod i weld y baban Iesu. Mae Duw wedi rhybuddio nhw mewn breuddwyd i beidio a mynd yn ôl at Herod. Mae'n bosib bod y digwyddiad yma yn yr adnodau yma wedi digwydd falle rai misoedd neu cwpl o flynyddoedd ar ôl y geni. Yn gadewch i ni ddarllen o pennod 2 adnodau 13 i 23. Ar ôl iddyn nhw fynd, cafodd Joseph freuddwyd arall. Gwelodd angel Duw yn dweud wrtho, rhaid i chi ddianc ar unwaith. Dos ar plentyn a'i fam i'r Aifft, ac aros yno nes i mi ddeud i fod yn saff i chi ddod yn ôl. Mae Herod yn ceisio dod o hyd i'r plentyn mwyn i ladd. Felly, cododd Joseph ganol nos a gadael am yr Aifft gyda'r plentyn a'i fam. Buon nhw yn yr Aifft nes oedd Herod wedi marw. Felly, daeth beth wedodd yr arglwydd drwy'r proffwyd yn wir. Galwais fy mab allan o'r Aifft. Aeth Herod yn wyllt gynddeiriog pan sylweddolodd fod y gwir doeth wedi dwyllo. Anfonodd filwyr i Bethlehem a'r Cylch i ladd bob bachgen dan 2 flwydd oed. Hynny ar sail beth oedd y gwir doeth wedi ddweud wrtho am y dyddiad daeth y seren i'r golwg. A dyna sut ddaeth geiriau y proffwyd Jeremia yn wir. Mae cri i'w chlywed yn Rama, sŵn wylo chwerw ac alaru mawr. Rachel yn crio am ei phlant. Mae'n gwrthod cael ei chysuro am ei bod nhw wedi mynd. Pan fuodd Herod farw, cafodd Joseph freuddwyd arall yn yr Aifft. Gwelodd angel yr arglwydd yn dweud wrtho, dos ar plentyn a'i fam yn ôl i wlad Israel. Mae'r bobl oedd am ei ladd wedi marw. Felly, dyma nhw'n mynd yn ôl i wlad Israel. Ond pan glywed Joseph mae Archelaus mab Herod oedd llywodraethwr newydd Jwdea, roedd ganddo ofn mynd yno. Cafodd ei buddio mewn breuddwyd eto a throdd i gyfeiriad Galilea a mynd i fyw i dref Nazareth. Felly, daeth yr hyn ddwedodd y proffwydi am y Meseia yn wir unwaith eto. Bydd yn cael ei alw yn Nazaread. Mae'r darn yma'n atgoffa ni dydy bod Duw ymysg y ffoaduriaid. Faint o'na ni sy'n meddwl am y stori Nadolig sydd yn meddwl am yr adnodau yma? Heddiw, dwi am herio ni i ychwanegu at ein meddylfryd sy'n mynd â ni o'r baban bach yn y cryd ein tywysog heddwch i faban sy'n ffwadur, i deulu sy'n ffoi, yng nghanol llanast, crylondab, ofn, a drwy edrych arno fo dim drwy tinsel, ond falle cael gweld o'r newydd beth mae'n olygu i gael y newyddion da am enni'r Iesu, a'r neges sy'n berthnasol i ni yn y byd ohoni heddiw. Mae yna 2 cwestiwn ymrwyf am i ni edrych ar heddiw. Yn gyntaf, bach o her i ni, beth mae'n olygu i fyddhau a gweithredu. Yn ail, sut mae Duw yn ymddangos fel goleuni yn llanast bywyd heddiw. Ac yn drydydd, ac i fynd yn ôl at brif deitl i noedfan ei heddiw. Be ydy'r newyddion da i bobl sy'n chwilio am gartre? Felly cwestiwn 1, beth mae'n olygu i fyddhau a gweithredu? Faint ohonoch chi bore yma sy'n gallu deud, ia, mae mywyd i di troi allan yn union fel nes i gynllunio fo? Dwi'n gweld gadarn rolio yn y cefn. Na, dwi'n rhywbeth yn debyg. Felly, da ni'n gallu cysylltu fo'r dyn yma, Joseph, dydan. Dydy bywyd ddim fel Christmas movie yn mynd y ffordd da ni'n disgwyl. Yn yr adnodau yma, mae yna ddarlun o fywyd go iawn, does? Mae yna lawenydd gen i'r Iesu, a mae yna ffoi o beryglon Herod. Yma, da ni'n gweld bod Duw gyda cynllun gwahanol i Joseph. Dos. Yn adnod 13, dos ar plentyn a'i fam i'r Aifft ac aros yno
nes i mi ddeud. Mae gan Joseph ddawn anhygol does o ddeud, ie, i ddew. Diolch yn oedi, ond i ddyddhau a gweithredu. Da ni'n gwybod yn Mathew 1:18 bod Joseph wedi bod yn cysidro yn dawel fach i ganslo'r priodas, ond gwelodd angal Duw mewn breuddwyd. Rwy ti roi enw'r Iesu iddo, a mae fe fydd yn achub i bobl o'i pechoda. Mae'n bosib dydy bod Joseph efo gynllun fel saer yn paratoi i brodi, a wedyn bŵm, mae Mair yn disgwyl. Mae'n debyg bod o mewn sioc, wedi drysu yn enwedig y diwylliant ar amser yna. Cynllun Joseph versus cynllun Duw. Faint da ni'n stryglo fo, be oedden ni wedi gynllunio pethau fod, a sut maen nhw mewn gwirionedd. Ar ôl gorchymyn i fynd i'r Aifft, mae gorchymyn i fynd yn ôl i Israel. A wedyn, breuddwyd arall yn ei rybyddio fo a deud, y gweld y teulu bach yma yn mynd i fyw i Nazareth. Da ni'n dysgu yn dydan am y dyn yma sy'n i fyddhau, heb bwyso a mesur. A da ni'n dysgu rhywbeth am ddew yn dydan. Dydy'r gorchymyn yma ddim yn gyfforddus. Diolch yn saff, diolch yn hawdd. Joseph, dos. Newid i fywyd a berthu a dewis cymryd risg a gweithredu a cerdded mewn ffydd. Dyna ddewis Joseph. Mae yna etifeddiaeth yma does i'r byd i fyddhau i ddew a gweithredu heddiw. Mae Duw yn disgwyl i fendithio ni, a mae ganddo well cynllun ag yr un sgynna ni yn ein hunan, pan da ni'n dewis roi Iesu yn y canol. Dydy Joseph heb weithio pob dim allan, mae o'n i fyddhau i ddew. Mae Joseph yn camu mewn ac yn newid y byd. Sut oedd Joseph yn teimlo? Ansicrwydd, ofn, hiraeth, am be oedd o'n weld i gynllun ei hun dros ei fywyd yn mynd yn chwal. Yn yr adnodau yma, da ni'n gweld bywyd Joseph yn y cyfnod yma, yn barod i drystio. Yn barod i dalu'r gost a gynnig i gariad i Mair a'r baban Iesu, a hynny yn wyneb cymdeithas yr adeg ynny. Mae'n trauma mawr dydy y mywyd Joseph. Mair yn disgwyl teithio i Bethlehem, ffoi i'r Aifft a symud wedyn. Iesu ydy ein brenin ac un chybwr ni, a mae'r adnodau yma yn dysgu ni i roi Iesu yn y canol i'w flaenoriaethu yn ein bywydau. Mae'r galwad yma yn dydy i weithredu. A dydy gweithredu ddim yn edrych rhy fath i bawb. Da chi'n meddwl, da ni'n dewis beth sydd fwy cyffyrddus. Yn Eseia, pennod 43, adnod 1, da ni'n darllen, paid â bod ofn. Dwi wedi dy ollwng di yn rhydd. Dwi wedi dy alw wrth dy enw. Fi, pia ti. Pan fyddi di'n mynd trwy'r llifogydd, byddai gyda ti. Bod yn dad deiarol i Iesu oedd galwad Joseph, i roi Iesu yn y canol, a ffoi i achub y baban bach o ddwylo cas Herod. Dwi am ddarllen geiriau John Wesley i'n herio ni. Do all the good you can, by all the means you can, in all the ways you can, in all the places you can, at all the times you can, to all the people you can, as long as you ever can. Na chi her de. Mae geiriau ffrind annwyl Phil Wayman yn her hefyd. Will we use hospitality simply as a tool for growth and influence? Or will we be hospitable because we have allowed generosity to grow in our hearts? Do we love one another as Christ loves us because we are becoming more like him? Or is the love of Christ available only when we are volunteering for the duty?
Mae gweithredu yn gallu edrych yn wahanol i ni gyd, yn rhoi cartra i un arall, i ddangos cariad drwy bod yn ffrind, i fod yn gawl a chwmni, i helpu'r colledig, i fod yn oleuni lle mae yna digwyddiadau tywyll iawn yn digwydd. Mae Crist ynom ni. Mae'r galwad i ni bob un yn dydy. Dos. Edrychwch ar Iesu. Dod i'r byd fel baban, dod i fewn i'r tywyllwch, marw mwyn ni. Os da ni eisiau gwybod sut i wasanaethu Duw, mae rhaid i ni ofalu am y pethau mae Duw yn gofalu ac yn caru amdanyn nhw. Mae ei ffocws o ar eraill, ar ei bobl, a mae gynno fo galon amdanyn nhw. Ydy'r rhai ohonom sydd wedi darganfod tŷ cartref cyffyrddus ar y ddaear mewn dylad illa, mewn ffordd i roi teimlad o adra, y gobaith i bobl sydd yn llai ffodus na ni. Os da ni'n edrych yn cwmpas, nawn ni ddarganfod pam anwyd Crist. Mae'r ysbryd yn siarad drwy'r angen na, reit o dan yn trwyna ni. Dos. Nid yw pŵer Duw ni yn dod mewn byddin na di, ond mewn dioddefaint, yn ostyngedig, mewn gwendid. Mae addewidion Duw yn parhau pan da ni'n gwrando ac yn gweithredu mewn ymatab i wair. Mae yna gymaint o bobl, Cristion a'i peidio, sy'n gwybod am stori'r geni, ond dyn nhw'n gwybod am y gobaith yn y stori'r Nadolig, yr aberth, y cariad i fyd sy'n doriedig. Falla, mae'r unig ffordd wneith bobl weld y gobaith yna ydy yn bywydau ni fel Cristion. Ddaru Iesu sgrifennu i fywyd i mewn i galonna ni. A ni heddiw sy'n ei gyhoeddi fo drwy'n gweithredoedd ni. Drwy weinidogaeth yr Ysbryd Glân, da ni'n dod i newyddion da am enni'r Iesu i bobl eraill. Mae ei air o heddiw yn galw ni. Mae'r adnodau yma yn galw ni. Calon gweinidogaeth ni ydy bobl eraill. Mae'n gofyn i ni fod yn lais i ras, yn lais i gariad, yn lais i garedigrwydd, i lais i heddwch, i herio ffordd y byd yma, i herio yn erbyn drwg pan da ni'n ei weld o, i fod yn bresenoldeb Duw i rai sydd ar angen, ac i adael nhw wybod, mae Duw gyda ti. Mae ffocws Duw ar eraill, a dylia llygad ni cael yn arwain i'r union fan yna, i fyddhau a gweithredu, i amlygu teyrnas Duw i eraill. Gadewch i ni symud ymlaen i'r ail gwestiwn. Sut mae Duw yn ymddangos yn llanast bywyd heddiw? Mae darlun yn yr adnodau yma, does? O lanast. Mae yna ochr ddu erchyll i'r stori Nadolig yma, does? Da ni'n gwybod yn dydan bod Herod yn ddyn paranoid. A'r mwyaf pwerus oedd yn mynd, y mwyaf paranoid oedd o. Trefnodd Herod i lofruddio, trio'i feibion ac i'w wraig ei hun. Ond faint o fygythiad ydy babi bach. Dyma eiriau Tom Wright. At the heart of the Christmas story in Matthew's Gospel is a baby who poses such a threat to the most powerful man around that he kills a whole village full of other babies in order to try and get rid of him. Roedd Herod yn dangos i wyndid fel brenin doedd, wrth gymryd mantais o'r bobl oedd a fod i lywodraethu anyn nhw ac amddiffyn nhw. Oedd Herod ddim yn llawenhau pan glywodd y doethion bod yr hir ddisgwyliedig Meseia wedi ei eni fod yn frenin. Oedd Herod ofn ac eisiau amddiffyn ei deitl o.
Dyn oedd yn fodlon lladd ar lles ei hun. Roedd Joseph ofn, fel roedd Herod yn ofn. Herod, brenin pwerus, fe ddyliodd ddim am lofruddiau eraill oherwydd ei baranoia fo. A Iesu, fel ffoadur digartre, yn cyrraedd i mewn i'r byd, nid yn gyffyrddus, nid yn hawdd i ganol llanast y byd, i mewn i'r union lle mae yna boen. Does na ddim byd o'i le o Joseph yn fod yn ofn, ond beth sydd angen yw peidio byw bywyd sydd wedi ei lywodraethu gan ofn. Roedd Herod wedi ei fuddiannu gan ofn, ond roedd ofn Joseph yn achos iddo fo amddiffyn bywyd. Lle mae ofn yn bodoli, mae yna rai sydd yn cymeryd a rhai sy'n amddiffyn. A mae hynny'n wir heddiw dydy. Byddai'n hawdd yn ystod y Nadolig yn bydda i beidio cyfeirio at y darn yma yn gyfan gwbl. Pwy sy'n eisiau clywed am lofruddio babanod pan da ni'n llawenhau am brydferthwch genny'r Iesu? Ddim eisiau clywed, na falla, ond angan clywed. Yng nghanol darlledau Nadolig, fedra ni manwybyddu beth sy'n mynd ymlaen yn y byd ma'n cwmpas. Mae'r stori'n dal drych i fyny heddiw dydy, yn dangos pwy ydy Duw. Duw sy'n dyheu i arwain a caru i bobl. Duw sy'n gorwedd yn y cryd rhy hir. Ddim yn troi fyny i glywed yr angylion yn canu yn unig. Duw sydd heb ofn bod yn ganol bywyda bler ni. Duw sy'n arwain drwy stormydd, yr hodd gorau erioed, yr hodd o enni'r Iesu, presenoldeb Duw, a'r gobaith am faddeuant, gras, iachad, cariad, a bywyd o'r newydd yn Iesu. Presenoldeb Duw yng nghanol bywyd fel da ni'n adnabod o, ydy nerth ni, anhyder ni. Cariad Duw wedi ei eni yn Iesu Grist, yn fyw heddiw drwy'r fyny ac i lawr. Dydy Duw ddim yn achosi'r drwg, ond mae ei bresenoldeb mewn cyfnodau o'n angen. Llais yn arwain ni ac yn gyrru ni ddiogelwch, yn iachau poena ni. Mae yna gysylltiad pwerus iawn yn y dynodau yma, med oes. Mae bywyd yn mwy unig nag erioed. Mae yna ffoaduriad ar draws y byd. Mae Iesu wedi dod i'r byd i achub ni o'n pechoda. Emmanuel, mae Duw gyda ni. Y drydydd cwestiwn ydy, sut mae'r darn yma yn cynnig newyddion da i bobl sy'n chwilio am gartre? Adra. Wel, dyna chi air. Faint o'na chi sy'n cofio deud y geiriau yma? Dwi'n edrych ymlaen i fynd adra. Braf di cael bod adra. Yr hiraeth na. Dros ddegawd yn ôl, roedd gan Eilian y gŵr a finna fywyd cyfforddus. Y ddau ohono ni, jobsys da, tŷ braf a bywyd fel un gwyliau hir. Oedd bywyd yn hawdd. Ond nid hwnnw oedd yr hyddid. Oedd yna hiraeth. Oedd yna hiraeth am rhywbeth. Mae llawer un yn cymeryd y diogelwch sefydlogrwydd yn ein bywyd yn ganiataol. Ond mae plant mewn gofal neu ffoaduriaid yn wynebu heriau sy'n heiddi sylw ni. A dyma ni'n agor yn cartre i fwndal oedd yn 2 mlwydd oed. Roedd hi'n gallu deud dim byd ond juice a baby lambs a mami. Cyn iddi hi gwrdd ni, oedd wedi cael llyfr di baratoi efo lluniau ohona ni i ddarllen iddi. Dyma dy fam am byth. Y llun dal yn fi'n gwenu ni. Dyma dy dad am byth. Ac yn gallan ni lun o Eilian yn gwenu hwnna fyd. Dyma dy gartre am byth. Cafodd hi symud o bob peth roedd hi'n adnabod i fyw mewn lle dieithr, iaith anghyfarwydd yn y cartre,
gyda chydig o bethau oedd ganddi yn dod efo'i mewn bag bin. Un o'r geiriau cyntaf iddi ddechrau defnyddio pan ddoth i fyw gyda ni oedd home, home. Ond nid cadarnhad ganddi oedd hwnna, ond cwestiwn. Home. A dyma ni'n atab. Lle mae home, Siani? Fama di adra. Doedd o ddim yn hawdd. Doedd o ddim yn gyffyrddus. Roedd y llwybr yn heriol, yn anodd, yn scary. Ond yn ara bach, roedd yna oleuni'n torri drwedd. Adra. Home. Drwy fabwysiadu, roedd yn merch bach ni yn derbyn mam a tad am byth. Drwy fabwysiadu, daeth Sian adra i ddiogelwch, i gariad, i heddwch. Yn yr adnodau yma, mae Joseph yn mabwysiadu Iesu dydy, i fod yn dad daearol iddo fo. Esgusodwch fi. Ond yn yr adnodau yma hefyd, da ni'n gweld bod adra, home, i'w gael i Joseph yn niw i dad am byth. Adra. Gadewch i ni feddwl am hynny. Roedd mab Duw wedi ei eni a roedd Joseph yn gorfod ffoi. Roedd y baban bach yn y cryd ar dathlu bod y Meseia di cyrraedd a da ni'n symud yn dydan yn sydyn reit i Joseph Mair a'r baban Iesu on the run. Yn ffoi o Jwdea i'r Aifft, o'r cychwyn cynta, mae siwrna fel baban yn un fel ffoadur. Lle oedd adra? Doedd am yn Jwdea nag oedd. A dyna di'r atab de. Mae Duw drwy fab Iesu Grist wedi dod â ni i berthynas personol. Mae'n cynnig yna i ni ymgartrefu yn niw drwy Crist. I gael yr adra yna am byth gyda'n tad nefol. Dim stori romantig sydd yma. Mae yna deulu yn denig yn ganol nos. Llun real o fywydau bler ac anodd. Mae'r darlun yma yn siarad wir o baith i ni dydy heddiw. Mae yna blant diniwad yn diodda. Mae ffoaduriad yn denig. Mae yna lefydd yn y byd yma ac yn fama wedi torri. Mae bywyd yn gallu bod yn anodd dydy. Yng nghanol y llanast, mae Duw yn gweithio ar ei deyrnas o. Duw, da ni ddim yn deilwng ohono fo, ond Duw sydd yn llawn tangnefedd, llawn gras, llawn heddwch, yn dod i deyrnasu drwy aberth a chariad. Mae Duw yn ein canol ac yn cynnig clochais i ni. Da ni'n gweld yn dydan galwad Duw drwy hanes, amddiffyniad Duw drwy hanes. Nid lle ydi adra, ond Duw yn Iesu Grist ydi'r adra yma. Yn ein mysg ni heddiw. I grynhoi'r ateb i'r 3 cwestiwn. Yn her i ni, beth mae'n olygu i fyddhau a gweithredu? Wel, da ni'n cael ein bendithio yn gweithredu wellus Duw. A mae hyn yn dod â pwrpas a llawenydd i ni dydy. Pan da ni'n ei fyddhau, yn aberthu ac yn caru, mewn ffyrdd bach neu ffyrdd mawr, mae Duw yn teyrnasu. Yn ail, sut mae Duw yn ymddangos yn llanast bywyd heddiw. Ganwyd Crist i ni, ein mwyn ni, Emmanuel. Mae am byw yn ein plith. Mae ei fab gyda ni, ynom ni, yn llanast bywyd. A mae'r ysbryd yno i weld yn yr angan. Yn y tywyllwch mae yna ola. Y gobaith a'r hiraeth am yr hyn sydd i ddod. Ac yn drydydd yn ôl i brif deitl i noedfa. Be ydy newyddion da i bobl sy'n chwilio am gartre? Adra. Nid lle ydy adra, ond yn niw yn Iesu Grist. Mae o frichio fo ar led i chi bore yma.
Yn fynwes Duw mae'r cartra i chi, i gyd. Mae Phil Wyman yn deud, Jesus is our prime example of this reimagination of the home. He sets it in another time and place. His promise of a home is more than brick and mortar. It carries the dynamics of family, protection, peace, and the fulfillment of dreams, and places these attributes into the future. This future home with our God is a great hope. Felly, y flwyddyn yma, beth am i ni edrych ar y Nadolig yn fwy ystyrlon? Ychwanegu i'r darlun o fugeiliad, y stabal, yr angylion, y doethion, gweld y stori ar ôl y geni sy'n siarad mwy pwerus i mewn i'n bywyd ni heddiw. Gadewch i ni gofleidio i stori'r Nadolig yn ei chyfanrwydd, yn yr hyder bod Iesu yno ni, yn bopeth sydd yn dda, yn rhyfeddol, a hefyd yn yr hynny sydd yn anodd ac yn fregus. Mae geiriau Martin Luther King yn crynhoi dyfodiad Iesu un byd yn berffaith i fi. Darkness cannot drive out darkness. Only light can do that. Hate cannot drive out hate. Only love can do that. Gadewch i ni weddio. O Dduw Dad, diolch i ti am ddangos y darlun llawn o oleuni Iesu Grist, a diolch bod yr adnodau yma yn rhoi neges sydd mor berthnasol i fywyd heddiw. Diolch am y llawenydd bod Iesu yn byw yn ein plith yng nghanol llanast bywyd. Llenwai ni i weddio i fodolaeth y pethau sydd ddyfnaf ar dy galon di, fel bod bob un ohonom yn dod at y deyrnas di yn weithredol ar y ddaear. Diolch mae yno ti, mae cartra, neu loches i bawb. Diolch bod ti'n dod yn nes ata ni. Yn enw Arglwydd Iesu Grist. Amen.